Insung Maicham, August tarik 11. A thupi: Pathian thamuanna. Changtel: Johan bung 14, chang 27. Thamuanna ka hun nutsia piak la hiu, keima thamuanna ngei chu ka hun piak la hiu. Khawvel in a hun piak gual in ka hun pe puai. La lungthiam ah lungkham ki hen la, lau le lau diak ki hen. I dam sung ah mihingte mamaw leh i hawl zing sek uh pakhat chu thamuanna hi ahi. Thamuantu mamaw lo kuama a um pua. Khawvel ah mi lopi leh hat pente'n le thamuanna hi a mamaw chiat uh ahi. Khenkhat chun sum leh pai ah thamuan a gua a, khenkhat chun a thilhitheinau leh thuneinau mang in kithamuan a gua a, mi hausa leh minthang tak takte'n le thamuang tak ah a um theina ding un amau vengtu ding a goi sek uh ahi. Thil kichian ma ma pakhat chu, zia khawvel thilte hin thamuanna bukim a pe chuam puai ti hi ahi. Lal Jesu'n, zia khawvel ah hin thamuanna tak tak a um puai ti a hechian a, a mite hin thamuanna i mamaw ding dan le a hiat chiat ziakin, ama thamuanna ei pia hi. Khawvel ah thamuannate hin thamuanna tak tak ei pe thei puai. Vengtu lopi tak tak neite leh thilhithei tak takte le a thamuang chuam diak puau. A hausa leh lopi a minthang zosia hi thamuang lo zaw ah hiat ahi sek ui. Khawvel thil ah kingakna ding leh suan ding dang dang, sum leh paite, minthannate, vengtu lopi tak tak nei ve lo maleu hin, Lalpa Jesu neitute chu bang gual dinmun ah dingin thina kot tâng ah dâk maleu, thamuantu Pathian a nei tâk ziak un jam a jam ngai puau a, thamuantu dik chun a umpi sek ahi.